aj k tejto krásnej chalupe v Koníkove. Keď to rodičia dokončili, vedeli si potom aj užiť tú chalupu? To je dobrá otázka. Viedla dlhá rodinná cesta. Ale myslím si, že si to tady užívali pěkně. Moje maminka ještě žije, takže tady za námi jezdí i dnes. Na chalupe. V neděli o 16:50 na Jojke.